ai pē e loto ki ai. Ko ʻetau pasi ena, ko Fai mo fakamatala e ʻuhinga e. Ko e kalapu eni ʻe kē he pō ni. Ko e maka ena ki tuʻa. Ko e fai mo kai. ʻE kē pē e loto ki ai. Ko e pafu eni. Ko e pafu. Pafu. Monī te mau pē. Pea ko e tā meʻa ko e pō ni, ʻoku take ʻa Tolo. Taha mai ki vai. Pea mo Taufa. Heni palesiteni ko e 2000, ko Tuʻileau. Ko e te ke ʻalu ki tuʻa kai. ʻOku heni foki ʻa Sini Stanley, Fatui, ʻe fongo e take ko Polinisia Tonga. Ko Tonga. Heni foki mo e sekelitali ko Silifou. Ko fē ia? Palesiteni eni e, palesiteni eni e Lapai ʻo Kalani. Palesiteni. Palesiteni e Lapai ʻo Kalani. ʻE fai muʻa kiʻi fakamatala ki he ʻuhinga e kalapu. Ko e hā e ʻuhinga, Ko e Lapai heni, masi ko koe. Ko e fuluti, ko e kai ko e pafei. Ko e fuluti ena mo ke mo tinitini. Pafei eni. ʻAi kiʻi fakamatala ki he pafei ka. ʻOmi pē ʻo inu pāhia. Mālie. Ko e ʻilo pē ʻa e kaveinga ko e pafei, ko e inu pāhia. Inu pē ke mālie. Pē ko e inu pē ko ha mou ngata. ʻO tau inu pē ke ʻalu e tahi. Ka ko toe hā. I know. Mana ke lea kovi sio ki ti. Kai, kai, kai. Ala lea kovi ta. Tuku ko eni tau meʻa ko eni kui fo e feohi. Fulu e kala. Inu pē ki he foki atu ʻo mo he. ʻIo, tau talitali foki he kau touʻa ʻe fā ko eni. ʻIo, ko e mo kau touʻa. Touʻa eni ʻe fā eni fā. TV Tonga ʻoku lele mai. Lele mai. Pafei meʻakai, pafei touʻa, pafei kava, ē? ʻIo. Everything pafei. Ko e meʻa naʻa tau ʻalu ki ai ke mau. ʻO ke mau mai. Ua ko e pepa mo hū mai. Te ke ʻalu koe kau ia. ʻIo, hū mai matapā koe. ʻIo. ʻIkai ko e ʻalu ʻo taki meʻa kau touʻa ko eni. Tatu toe pē miniti ʻe 5 kuo nau aʻu mai kau touʻa. Ko e fakatamaiki ai pē mei he pafei. Kiwi. Ko ia. Kapau ʻoku tau pafei fale ni, ʻe kava ko e mau taimi. ʻOsi ko eni, ʻoku tau hū atu ki tuʻa ʻo pafei. Ko e pafei ka mei afe kuo ʻatamai ʻoku. Ko ia. Tau pehē tau.